No, no sé qué tal. Ah, Yo no salgo. tiene el compuesto. Es que tiene el zoom. Ahora te llamo. Ah, bueno, esto que vos seguiste. Sí, pero después. ¡Holi! ¿Qué tal estáis? Espero que súper bien. Tengo el zoom puesto, así que se me corta un poco la cara. Bueno, no he ido al Lidl. Yo sé que en el último vídeo dije que iba a ir al Lidl y demás, pero he ido al campo. Hemos cambiado. Pues eso, que no he ido al Lidl y me he quedado en ir al campo. En el último vídeo la chica me comentó lo del tema de una aplicación que se llama Soy Super o algo de eso, no me acuerdo lo que era. Bueno, eso, según tu zona te muestra los supermercados que tienen y te va diciendo los precios. La verdad es muy útil, me parece. Pues eso, me ha enviado Mari la aplicación de Soy Super y me he puesto ahí a comparar un calentamiento de cabeza entre los tickets que tengo guardados y comparar, la cabeza me hacía así humo. Entonces pues he decidido ir a comprar al campo, porque bueno, también en internet dice que según la OCU es el supermercado más barato. Según mi suegra es el Family Cash y el Family Cash que tenemos aquí cerca, unos 15 minutos, la verdad que sí, que es muy económico y tiene productos así como más grandes, como yo qué sé, del jamón así pequeñito, de un coso de jamón así grande y demás así, productos como más grandes, ¿no? Nada, esta vez hemos ido a comprar del campo. Seguramente la próxima iremos al Family Cash y compraremos todo el Family Cash, porque esto hay que ir probando y a ver qué es lo que nos sale más económico y demás. Aquí hemos gastado 170 y pico de euros, pero bueno, porque ha habido cosas puntuales que se nos ha ido un poco de la mano, como esto, que si no os lo enseño ahora luego se me olvida, el delineador, que yo uso delineador para arriba de los ojos, y esto es de Maybelline, Tattoo Liner se llama, sí, Tattoo Liner de Maybelline. El otro día me lo puse a las 10 de la mañana y a las 10 de la noche estaba ahí todavía intacto el delineador, así que perfecto, si usáis delineador, pues ya sabéis, Tattoo Liner, a ver si lo pongo al revés. Si lo pongo al revés me lo vamos. Así. Tattoo Liner, dice que se llama. Así que nada, ya está. Empezamos con el vídeo. Y hoy tenemos ayudante. Ayudante primero, ya veréis. ¿Pero? No hace falta decirlo. Sí, así arrima un poco, pues no, por favor. Sí, hola. Hola. ¿Dónde salgo? ¡Ting! Me llaman para el trabajo duro. Para trabajar. Sí, un trabajo duro increíble. Bueno, lo primero, cerdo blanco, filetes de aguja de estos que compramos siempre. La verdad que tiene buena pinta, ¿eh? Sí, tengo una. La carne tiene muy buena pinta. Costillejas de estas de cerdo también, familiares grandes así para el corto. ¿Qué más? Cerdo blanco, esto es lo mismo, lo que compraba antes, ¿no? Sí, cerdo blanco, filete de aguja, así que he comprado, porque esto no me encanta. Bueno, carne picada de cerdo y carne picada de ternera. La carne de cerdo es más blanquita. Ya tener la pinta que tiene. Ya. Longaniza fresca de esta, blanca, y longaniza fresca estilo criollo, que ya sabéis que soy argentina y me gusta mucho la longaniza. Así, estilo criollo. Hamburguesiñas de vacuno y cerdo, que mi amor, de vacuno y cerdo y de pollo, para Rocío y para nosotros, a ver si dicen nos gusta. Hola hermosa, bueno. Rocío dice que presente ya los quesitos, que le demos uno. Ah, ¿quieres que presentemos los quesitos? Claro. ¿Dónde están los quesitos? Bueno, hola. ¿Dónde están los quesitos? Bueno, os presento los quesitos. Así le doy una Rocío ya. Vamos a abrirlo. Los quesitos de nada, de toda la vida, pero marca de allí. ¿Quién quiere un quesito? Hermosa. Alitas de pollo familiares de estas, que vienen un montón. ¿Cuánto viene aquí? 1 kilo casi 300, un montón de alitas. Y el pollo. Y los 4 traseros de pollo de estos, que vienen 4, perdón. El kilo 2,95. Bueno, la verdura. No hemos comprado verdura ninguna, porque no le ha gustado nada. Me ha gustado solo el brócoli, que está verde, y En defensa del campo diré que... ¿Cómo se llama esto? Aguacate. Sí, el lunes. Era lunes. No había nada. Los proveedores llegan martes, miércoles, está todo ahí un poco vacío.
Y la verdad que yo defensa- cuando fui a ver estaba todo muy Sí, feo. no tenía buena pinta pues. Ha comprado el brócoli esto que le gusta a él, los aguacates y 2 peras para Rocío para tener hoy y ya pues mañana a la mañana pues iremos al mercado aquí. Como variedad, el Carrefour. Variedad de Ya. verdura. Bueno, yo creo que como verdura el líder le gana a todo el mundo porque el líder tiene muy buena Sí, está rica, muy buena, pero hay cantidad. Ya. ¿Te Sí, gusta cantidad justa, sí, ya. un poco la variedad? Bueno, pues eso, que no había verdura, ni fruta, ni nada. ¿Qué más? Yogures para Rocío. Es la única con yogur aquí en esta casa. De sabor plátano y fresa. Porque he probado darle los griegos normales y corrientes, que son supuestamente los mejores para los bebés, pero no hay manera de dárselo de ninguna forma, ni con cereales, ni con frutita, ni con nada, no le gusta. Eso Le le gustan gusta. estos, más azucarados. No le porque gusta a nadie, tampoco es. está muy ácido. Ya está muy feo, ya lo sé, si lo probé yo y lo escupí y yo no. Pobre niño. Mantequilla, normal y corriente. Para en vez de usar aceite, pues ahora Clemen la damos mantequilla porque bueno, estamos haciendo una dieta. No sé si me veis, que más delgado. He bajado un poco y él también, aparte de crecerle el pelo, ha bajado un poco. Claro, le crece el pelo y baja la barriga. Pues sí. Es que está haciendo un tratamiento con un cepillito, con aceite de coco. Hay que contarlo todo, ¿no? ¿Cómo que no? Hay que contarlo todo. Sí, claro. Allá en Bueno, vuelta, sí, tengo más pelo y estoy más delgado. mantequilla, que estamos solo usando aceite de oliva, no estamos usando aceite de girasol y a veces usamos mantequilla para freír y demás. Porque... ¿Qué más? Dulce, gelatina, sin azúcares, Dime, cariño. de fresa y esto de queso al final. Postres, zumo de fruta, Sí, fruta pero mediterránea. Sabe a chicle. está muy rico. A chicle. Venga, mi amor, ¿qué pacha, mi vida? ¿Ah? ¿Quieres un pedacito de jamón? Se me olvida. Bueno, pues eso, como no podemos comer dulce, ni azúcar, ni nada, bueno, hablando de azúcar, hemos comprado un azúcar por internet. ¿Esta era? Sí. Eritritol se llama, que se supone que es mucho más sano que el azúcar y que el edulcorante, supuestamente. Ni idea. Clemen le ha probado en el café y dice que no le gusta nada. No sé. Ya veremos, le he dicho que no te gustaba el azúcar el azúcar es el eritritol. Pero te ha gustado en el café. No lo hemos probado mucho en nada, la verdad, porque somos nuevos en la dieta esta, la dieta keto se llama, dieta cetogénica. Y bueno, pues eso, que es mucha carne, mucha proteína y poco hidrato de carbono, ¿no? Así es la dieta. Sí. Eso no lo guardo, te lo enseñar. Y ya está, bueno, pues eso, para endulzarnos un poco, esto que tampoco es que sea muy dulce ni muy rico, pero bueno, algo de endulza, sin azúcares, pues gelatina. ¿Qué más? Tiras de bacon sí podemos comer, lleva grasita. Una bola de estas de mozzarella para hacer en ensaladita. Jamón cocido, esto valía 2 euros y pico, está bien la verdad. Creo que está más barato que el Mercadona y el otro que compró. Todo este jamón. Queso, ¿cómo se llama este? Queso, ¿cómo se llama? Queso azul, ¿no? Roquefort, es que el queso azul y el queso Roquefort no es lo mismo, ¿no? Bueno, Roquefort, creo que es Blue, ya pensé. Hay queso azul. Queso azul. O el que sea. Pues el queso azul, queso Roquefort, a mí me encanta. Que tú lo ves de cerca y dices, está podrido, está ahí con moho. Sí, tiene moho de verdad, pero es que está buenísimo. Es moho de verdad. Sí, ya veo. Ya. Que lo ves de cerca y mejor no lo veas muy de cerca porque da. Pero que está muy bueno el sabor, está muy fuerte, me encanta. Y queso camembert, que también podemos comer en la dieta, pues una de estas de queso camembert que viene entero. Ah, bueno, un trozo entero. Una bola. Pensé que eran como quesitas. No, sí, también, parece como los quesitos, el formato del quesito, pero no viene entero para cortar. Queso mozzarella, que esto sí parece mozzarella, así, blanco, que cuando lo profesor Clemen digo, mira, queso mozzarella real. Quesitos de estos de Burgos, que la otra vez anterior compré en el Lidl uno grande, con tapa y todo, pero eso no dura ni 3 ni 4 días en el frío. Digo, bueno, compré 2, que venían 2 y digo, me van a durar más, me da igual porque está más barato, pero no, lo abro y Rocío se come un poquito, ya no come más, entonces pues estos que son más pequeñitos se lo come entero y ya está, no hay que guardarlo ni nada. Nata de esta para cocinar. Queso, por excelencia. Rocío, ya sabéis, le encantan los quesos, a nosotros también nos gustan los quesos, así hemos comprado uno de estos, creo que costaba 6 euros o 5 euros y pico.
está bien. 1 kilo de queso tierno como siempre. Nos vamos a inflar eso. ¿Qué más? Salami, que también puedo comer salami. Queso cheddar. Y jamón serrano, yo no sé si podemos comer, no lo ponía en la lista, pero lo hemos cogido Sí. y ya está empezando. Vamos a esto para todas las dietas. Exacto, para todas las dietas. ¿Es que sí, cariño? Papá. ¿Vamos? Bueno, después a Rocío le he cogido de estos, B+, la otra vez le cogí para que pruebe y la verdad es que le encantaron. Le cogí esta con frutas, con galletas, 2 iguales, 2 de fruta y Pero galletas. ya está, que mi no come. Una de manzana, pera, melocotón, bueno, todo esto es del mismo, la misma marca, de esta de B+, y una de estas de Ero, que pone mi merienda, con yogur. Estas no sé si traen yogur, la verdad. Puré de fruta. No, estas son todas frutas. Esto es todo frutita, ¿Qué hablas? todo puré de frutita y esto lleva yogur. Que lo que le gustó a ella el otro día fue el yogur le encantó. Y a ver si solo con frutita también se la come con galletas. Espárragos de estos verdes delgados que le gustan a Clemen, a mí no me gustan mucho. A mí me gustan los otros que os voy a enseñar ahora, que no son espárragos. Si son espárragos también. Sí, Los blancos, igual que estos, pero blancos, grandes, así gordos, eso me gusta. Estos no. Me gustan estos, pero ¿cómo se llama? Naturales, ¿no? A la plancha. Naturales a la plancha, sí. Sí. Esto no. Bueno, vosotros sois testigos de. Que te dejo que me dejes ridículo, pero un ratito nada más. Vosotros sois ¿Vale? testigos de. Ahí lo estáis viendo, de cómo va a dejar organizado allí el tema del laterío. Bueno, empezamos. En el café de Clemen. 1 kilo de café. No, mentira, 200 gramos de café. ¡Hola, hermosa! ¿Y te como? Te bajo un pedazo de jamón el día. Un pedazo de jamón el día. Alubia, de esta. Alubia, sí. Sí. Garbancitos con verdura, que ya viene con la verdura. Viene con guisante, con zanahoria, con cebolla, para Rocío. Está rico. Porque nosotros no podemos comer garbanzos, ni arroz, ni harina, ni nada de eso. Así que bueno, he comprado otra pequeñita también para Rocío de garbanzo. Champiñones, laminados, que esto sí podemos comer, y enteros. 2 de entero y 1 de laminado. Espárragos, de estos que sí me gustan a mí, gruesos, que tienen muy buena pinta, gordito. Y guisante, tomate triturado y tomate pelado. Mayonesa, 80 kilos, que puedo comer mayonesa. Puedo comer, sí, me deja la dieta comer mayonesa. Ketchup no, pero mayonesa sí. Aceite de coco, que aparte de usarlo para el pelo, pues ahora lo vamos a usar para cocinar también. Así que nada, hemos comprado este para dejarlo en la cocina y cocinar con esto. He comprado un montón de latas de estas que nunca compro. Esto lo Albóndigas con guisante. pongo con el frigorífico. Y así se queda sólido y luego Sí. lo cojo en una cucharada. Sí, Es para el café. sí lo puedes echar. Eso, que nunca compro de estas latas así ya que vienen preparadas, pero bueno, tenían buena pinta, la verdad, para cuando no vienes con prisa o lo que sea, porque no hay comida para Rocío o algo, una latita de estas para ella, yo creo que están bien. Bueno, albóndigas con guisante. Más latitas de estas, hemos comprado 3 para probar, garbanzo con verdura, que viene bien con judía, con un poquito de zanahoria, con guisante y demás. Y otra que es lenteja con tomate solo, con el frito del tomate. Ya le agregamos nosotros verduritas. Por aquí, sardinas en escabeche, no me gustan, para Clemen. Y caballa, también no me gustan. 2 de caballa, pues para Clemen. Esto para mí el atún sí, me encanta, como sea. 2 de atún. Bueno, brick de esto de tomate frito natural. Y por excelencia el tomate frito este, de gallina blanca, está caro, vale creo que 1 euro y pico cada bote. Pero lo probé porque se lo probaste tú una vez a tu madre. Las cosas hay que decirlas, claro. Lo probamos robándoselo a la madre de Clemen, de aquí enfrente. Mi madre vive muy cerca. Mi madre vive aquí enfrente y no teníamos tomate frito, entonces digo, pues aquí, crúzate y coge un tomate frito. Y le cogió uno de estos. Pues no sabéis cómo está esto. Si tenéis oportunidad de probarlo, lo venden ahí en el Alcampo. Está buenísimo. Le da un sabor. La gallina blanca del Tarca, sí, todo súper. Wow, increíble. 100% natural, sin conservantes, dice. Lleva tomate, cebolla y ya está. Y aceite de oliva, pero es que está. ¿Y qué pasa? ¿Esto qué es? Pimientos, ¿no? Pimiento de piquillo rojo y verde. Mentira. Esto para Clemen. A mí no me gusta el Tengo que pimiento. poner al frío que luego come ahora. A mí no me gusta el pimiento. No me gusta. Y lentejas no, pasta de lentejas para Rocío también, porque nosotros tampoco podemos comer pasta.
Podemos comer, he estado buscando opciones, puede ser una pasta de... A ver, podemos comer una vez de vez en cuando, si nos apetece mucho pasta, pues comemos una vez de vez en cuando pasta y ya está. Pero bueno, estas lentejas, pasta de lentejas, tenía buena pinta, que a ella le gusta, le encanta la pasta, pues así para que ella la pueda coger. Y después de esto, calditos de estos que sí también podemos comer, calditos de verdura, de carne y de gallina, que de estos siempre tenemos, pero no teníamos ninguno ya, o sea, nos han gastado todos, para alguna sopita, para darle sabor, cuando tienes que echarle agua al guiso o algo, le echas uno de estos con agua y queda divino, le da más sabor. El pan de estos de Viena, como de sándwich, para hacerle a Rocío, que esto lo he visto así, que es blandito, y bueno, tiene buena pinta, a ver si le gusta, porque últimamente el pan no le está haciendo mucha gracia, así que este de Viena, que está muy blandito, pues a ver si le gusta más. Y ayer me comí un perrito caliente, ya está bien, un perrito de estos con salchicha de esa, bueno, salchicha franco. Llevamos 2 semanas de dieta. Yo no he dicho ya está bien. Has dicho ya está bien. No. Pero bueno, también puede ser que ya sé. Pues eso, hoy anoche me comí un perrito caliente y estaba buenísimo, un poco de ketchup, un poco de mayonesa. Amor a primera vista. Galletitas para Rocío, estas que le encantan. He probado las del Lidl. Así, esas de avena le gustan, pero si tiene mucha hambre, si no, no se las come mucho. Pero estas le encantan. Se ha comido creo que 2 paquetes ya de estos. Creo que le duraron los 2 paquetes 5 o 6 meses. Se las compraba la madre de Clemen y lo hemos visto ahí. Digo, mira, esas son las que le compraba a la madre de Clemen. Y digo, así que pues se las llevamos, que le encantaban. Me acuerdo que sí que le encantaban mucho. Voy a cogerme el pelo porque tengo mucho calor. Ahí. ¿Estoy medio decente? La pelo. Huevos. Ah, no son 24, son 30. Mira, 30 huevos. Por creo que menos de 3 euros, ¿no? ¿Costaba? Sí. 2 euros por 80, 2 euros, no sé. Toallitas para Rocío, toallitas húmedas. Que las he probado y la verdad que no están mal, están bastante húmedas, me gusta, no le hacen reacción a Rocío en la piel ni nada, así que opino. Saquitos de estos para congelar, Ziploc, para Clemen, que se está haciendo un caldo de pollo y demás, que dice que lo va a congelar aquí, como en nuestra nevera es así del tamaño de la caja, pues, ¿qué pasa? Cari, pon una bolsa ahí. Es que luego esa bolsa está ahí dando vueltas y ya tiras todo esto. ¿Qué? Me saca de quicio, ¿Y tú a mí? pero te quiero. Ya. No podría vivir sin ti. Yo sí. Qué broma. No. Hombre, eso, hombre, da mucho calor. Venga, quiero terminar ya. Es que, te mates a ti, es que tenemos los focos aquí porque hoy está nublado, parece el fin del mundo, hay truenos, llueve, no sé qué. Pues hemos puesto los focos y me estoy muriendo de calor. Tengo el ventilador aquí igualmente. No sé si me ha visto ahí en plan Marilyn. Bueno, pues esto lo saco de congelación, que le va a poner Clemen así más estiradito. En vez de ponerlo en un tarro, el caldo, pues estiradito así congelado, pues entrará más. Pañuelos de estos blancos, Clemen, que está todo el día con el moquillo o con lo que sea. No, sí, al final sale todo, sí. Suavizante de este, Mimosín. Tiene un olor divino, vale 4 euros, por ahí. Pero tiene un olor riquísimo. A ver si le hace justicia al del Lidl, que os he dicho que me encantaba, es el del Lidl azul, pero vamos a probar este y ya os diré, a ver si deja el olor como igual como el del Lidl en la ropa. Y jabón, que no me decidía por ninguno, pues me cogí este, el Cosan, que pone ropa blanca y ropa de color. Así que bueno, ya veremos. Huele también súper bien. No me acuerdo de qué olía, creo que a colonia o algo. Huele muy bien, huele fuerte muy bien. Muy parecido al del Lidl, la verdad. A mi niña que tenía usted, obetica. Para limpiar el inodoro con lejía de este. Gel con lejía, Fairy, 1 litro de Fairy. Creo que en la anterior compra no sé qué, habíamos comprado un Fairy y nos duró el doble, que el de marca Mercadona nos duró el doble. Así que Fairy está bien, hace espumita y dura mucho más eso en la esponja, pues ya sabéis que ponéis un poco y en la esponja a los 2 segundos se va la espuma, pero ya con el Fairy, no, dura bastante más la espuma. Trapajitos de estos, que me quedaba solo uno, y bueno, pues ya para tener otros 2. Y este, que es el que gasto siempre, que siempre compro, o el de pino creo que es, o el de limón, y he visto este que ponía doble perfume, manzana, en seco, manzana y floral, en mojado, lirio y agua. Huele súper bien. Y
he comprado dos para tener. Gasto generalmente dos al mes, pues valen €1 y pico y la verdad que duran un montonazo. Bolsas de basura de estas de lavanda, que bueno, pequeñito, ya sabéis, la basura tiene que oler bien. Y la loca de los mochos, Clemen ha comprado estos, KH7, y dice, pues KH7 tendrán que ser mejores. Pues nada, €1 cada uno, €2, a ver si salen buenos, no lo sé. Uso diario, máxima accesibilidad, limpieza profesional. Rocío, no sé qué tienen de especial, pero bueno, ya veremos. Porque son profesionales. A ver si friegan aquí, friegan solas. Son profesionales. Servilletas de papel, de estas normales, 100, que vienen porque por 2 capas, ¿no? Y papel de rollo de este, bueno, falta uno porque ya lo estamos usando. Bueno, porque la compra la hicimos ayer en la tarde, a las 6 de la tarde nos fuimos aquí, llegamos aquí como a las 9 de la noche, 8:30, pues. Y estamos grabando ahora, a las 12 de la noche del otro día. Estaba toda la compra por aquí, menos fresco, claro, en el refri, pero todo lo demás estaba aquí tirado. No nos daba tiempo a grabar. Un recambio para el ambientador del salón, que tengo uno puesto ahí arriba del mueble, para que dé. Y un desatascador de esto, que no sé qué le pasa al fregadero este, desde que hemos llegado aquí, desde que nos hemos mudado a esta casa. ¿Qué pasa, Rocío? No se toca. Tata, pero no se tira, ¿vale? No se tira. No. Muy bien. Pues eso, el desatascador este, que para darle aquí porque... ¿Cómo es esto? No lo voy a hacer. Quiero verlo. No. Pues eso, el desatascador este, porque se nos atasca siempre un fregadero, pero el otro no, tiene el mismo desagüe, ¿no? Los dos. Los efectos especiales hay que registrarlos, luego te los copias. Sí, luego nos lo comen. Bueno, pues eso, el desatascador normal y corriente para cuando se nos atasca un poco. No es que se nos atasque aquí la vida, pero un poco se atasca siempre. Snack de estos para el perro, para la dentadura, para la placa dental, para que no le huela mal el alientito. Y esto que vale como un oro, 5 €, el desodorante. ¿No? Sí. Pero huele muy bien, es el que mejor huele para mí y bueno, para Clemen también, digo yo, bueno, a mí me encanta este olor y la colonia, esto está también muy bueno. Y después para mí, esto que ¿cómo se llama? Hilo dental, en la barrita esta, para eso me gusta cuando me lavo los dientes, muchas veces que el cepillo, aunque sea eléctrico, no llega arriba a la esquinita, me pone los nervios verme ahí. Prefiero verme el agujerito de que la separación de los dientes a verme lo relleno de cosas que no. Después, enjuague bucal, que esto lo ha cogido Clemen, yo nunca usé enjuague bucal, la verdad. Me da una complica, no me gusta. Pero bueno, está bien, está muy bien. Este también para Clemen, yo no uso desodorante, nunca he usado desodorante. No sé, no es que sube mucho por aquí debajo, sube más por la frente o demás y generalmente no me huele. Pero bueno, que tampoco es por tema de olor, es por tema de Oye, yo tampoco, pero lo uso. Ya, A ver. y aparte esto me parece súper asqueroso. O sea, siempre lo he dicho, el rolón. O sea, eso de Pues, pasarte, es más efectivo. es pasarte y que se quede aquí lo que estaba aquí, no me gusta. No me gusta. Sí que tiene más bacterias esto, que horrible esto. ¿Qué? ¿De qué te ríes? ¿No es verdad? ¿O qué? A ver si alguno opina lo mismo que yo. O te lo tienes que hacer muy limpio y echártelo después de bañarte. Después de retirar los conguitos para retirar los colones. Son feministas, racistas y antihigiénicos. No me gusta nada, ¿ves? Si te lo pones cuando te has duchado y te has lavado bien, bueno, perfecto, maravilloso, no creo que haya mucho residuo, ¿no? Pero si lo usas para... no. Y un cepillito de dientes para Rocío de 0 a 2 años, es súper pequeñito. A ver si se cepillan los dientes para ti. ¿Y un cepillo de dientes para ti? Mira la selección, cualquier cosa que la ya está, ¿no? ¿No terminado? No terminado. Me falta algo. Aquí la leche. Y 2 paquetes de leche de esto que Rocío, aparte de estar dándole leche de ¿cómo se llama? De fórmula, que eso se la damos por la noche, que le llena más la gripita. Le damos un bibi de leche de fórmula a la tarde, se toma otro bibi, 2 bibi al día, una a la noche y una a la tarde. Pues uno de leche entera, normal y corriente, y esta que está enriquecida en calcio, pues, pues mejor para ella.
Y hemos comprado dos paquetes de estos para tener para comer. Y ya está. No hay más nada. Mientras Clemen termina de cocinar, porque ya lo habéis visto, porque se hace tarde, si no es imposible comer a las 3 de la tarde. No sé ni qué hora es ya. La 1 por lo menos. Pues nada, ya está, hemos terminado. Clemen cocinando el fondo, ¿qué va a hacer? Tortilleja. Tortilleja al ajillo y brócoli. Tortilleja al ajillo y brócoli hervidito. Eso podemos comer muy bien. Así que nada, ya sabéis, está el vídeo de hoy. Acordaos de suscribiros, darle like y cualquier cosa que tengáis, alguna idea para decirme como el anterior vídeo de hacerlo de la nevera, pues me lo dejáis en comentarios y lo hacemos, ¿vale? Venga, que os vaya bien. Adiós.